Paia o Ekalesia i luga ua aofia i ona tupu ma ona ee, faletua ma tausi, saoao ma le aumaga, ia aemaise alo ma fanau, le malosi o Ekalesia, tainane susuga i taitai ma o latou faletua, le vasega o toeaiina ma o latou faletua, tiakono vaega e lua, ia aemaise le nofo a tofi o Ekalesia e lua. Talofa. Talofa. O le aso lenei, faatulou atu lava le paia o Ekalesia. Ua Ua tele lava sauniuniga a aiga na lua, peitai ane ua laitiiti le avanoa, le nofoaga. O le ala lea na ona ou faailo atu, faatulou atu. Nisi tulaga na fuafua i ai, ia atonu o le a taatia lea leaga ua laitiiti le nofoaga e tatou mafuta ai. Ae leai se mea sili i talaatu o le viiga o le Atua. Amene. Lea ua outou silasila mai ua matou vaavaai atu. Lea ua tatou feiloai i le fiafia ma le viiga o le Atua, lupe sa vao eseese. A lea ua tatou feiloai ona o le maualuga o le alofa ma le agalelei o le Atua. Manatu laia lea le paia o Ekalesia lua, o le a ou le ta ai i tua. Faatalofa lava paia ma mamalu o Samoa. Leaga e le gata o le aso le aso faapitoa o la outou feiloaiga ma se ua tusiaao i ai le Atua, a o le Sapati paia foi o le Atua. Ia ona nuu atu laia lea o paia ma mamalu o le atunuu. Sau se taimi avatu sa matou faamatalaga. A i ai vaega e fia faatonuina muamua o le faamoemoe O le aso le aso ua leva ona tautuaina. O le aso ua leva ona outou tatalo ma ilofilo ma tou fesili i le Atua, Le Atua o afea ea se laolao ma se taimi e matou te feiloai ai ma le auauna na e totofi. A le aso le aso lenei. Lea ua tatou maua le feiloaiga fiafia, foi laia lea le viiga i le Atua. Leai se isi mea sili atu. Lea ua outou silasila atu i la outou faafeagaiga. Le na fesili ai le Atua, O ai se ou te auina atu? Tali le faifeau ma lona faletua o maua nei. Auina atu maua. A lea. E ui lava ina ou lagona lou faanoanoa ona ua tau mai lau, lau faifeau mai Niu Sila ia te outou, ia i ai se taimi avatu se faamatalaga. Ae o le viiga o le Atua, lea ua outou silasila atu. Lea foi ua outou faafofoga. Lauloa foi ua leva ona outou fia pai ma fisi ma sii ma a fisi ma la outou faifeau. Le na outou tatalo i ai le po atoa o le ao. Se taimi, lea ua maua le laolao i le Sapati nei. Ia ona faapea lea o le faamatalaga a Saleawa. Pea ua fai atu, o le aso ua leva ona ou tai ai, ma o le aso foi o se aso sili ona taua ia le aso lenei. Pea ua fai atu, o fuafuaga na faia e aiga na lua, ia, ui lava ua laitiiti le ae o le a taumafai lava se auala e faataunuu ai ina ia faatino tulaga o le aso ma le faamoemoe. O le a ou valaaulia ia le paia o aiga na lua. Po o alaalatai mai ia lupe faalele a le aiga. susuga i le faafeagaiga ia Asifiti, ia faapea foi le susuga i le faafeagaiga ia Pili. O le a valaaulia susuga i faafeagaiga, susuga ia Pili e fai si tatalo faapitoa lava. O faanaunauga uma na ma moomooga na o le paia o aiga na lua i la outou faafeagaiga lea ua momoli mai i le aso ina ia manuia le galuega. A maea le talo a le susuga i le faafeagaiga ia Pili, ia ona valaaulia lea o le susuga i le faafeagaiga ia Asifiti ina te faia se tatalo o le sui o le koniferenise i Sini i Ausetalia nei, ona ua le lava mai le President e pei ona faamoemoe i ai i tatou te feiloai. A maea lena, ia ona toe faaauau lea o le faamoemoe ia ma fuafuaga o le tatou Sapati, o le tatou aso lenei. Ia, valaau tatou tatalo i le susuga ia Pili, ia, e molimoli ai le susuga i le faafeagaiga. Ia maea lea, ia susuga ia Asifiti, ia maea lena, ia ona tatou oo atu lea i le tulaga o le faamoemoe, faamolemole. Susu maia. Let's pray. Heavenly Father and gracious Lord, we have so much to be thankful for. But today we thank you, dear Heavenly Father, for our gathering today. We thank you for the opportunity to worship you through our churches. Heavenly Father, the Minto and St. Mary's Samoan Seventh-day Adventist churches, the Holy Spirit to dwell amongst them. We thank you, dear Heavenly Father, for the calling of our pastor, Giovanni. We thank you for his safe arrival, him and his family. We also raise him also, dear Lord, and ask that you continue to bless him with all the skills and all the wisdom that he brings from his ministry over the past 20 odd years, that they bless these two churches as he has always blessed the churches that he has been to. We ask for a smooth transition. We ask Ua matou tumau lenei ituaso sa e matou te momoli atu le taulaga i le ma le faafetai, o le faamanu ma le faaletau. Ua i lenei vaega o la latou folauga i lau valaau ina ia tautua i totonu o le koniferenisi i Sini Denver. Matou te faafetai i le Atua mo lenei avanoa. Ae matou te tuuina atu lau auauna le ia avea o ia o se faamanuiaga e le gata i totonu o le Ekalesia, ae o se faamanuiaga mo le koniferenisi, ina ia mafai le Atua ona faataunuuina ai pea lau fuafuaga i le manumaloina o lana mo lona igoa. Matou te tatalo le Atua, mai loto ma agaga o taitai o lau galuega i totonu o lenei koniferenisi. Matou te tatalo ma tuuina mai faafetai tele i Iesu. Amene. Tusa o le faaaloaloga ia mai faamolemole. E ui lava e single lau susuga i le faafeagaiga, e lava atu pea le teutuga lea atonu e maua ai se isi. Le alofa lea a le paia o aiga na lua i lau susuga i le sui o le Koniferenisi. Lau susuga i le faafeagaiga Pili, ia o le uso a le susuga i le faifeau lena. Ae pe a na ou fai atu nei e le taia e fale. Le alofa lea a le aiga na lua i lau susuga. E mimita lou loto i lou sau mimita. Leaga o lou uso lea e taitai. O se tagata sili lea na leaga i le Ae ou te faafetai pe a ou fai atu. Leai e ese le alofa. ma lelei lava le faigalotu a le Ekalesia ou te iloa Apulu se na ou faatalofa atu Apulu, faatoa ou iloa Apulu. Ioe. Ae ua toe faalogo mai ua toe fetai lenei tausaga. Manuia ou faiva. Talofa le ale. Ai. O le susuga taitai fesoasoani, faamolemole si ai lou aao. Ua ia auloa oe ke fesoasoani aumai. Iloa po o e fautua lelei i taitai. Le Ekalesia Minto, faamolemole, o le iloa po o ai le taitai o Minto, oi o ai foi lele o Sini. Alofa le lau susuga i le taitai. Tagata nei na matua leaga ia aso a lea ua faafetai ua talia le talalelei, manuia le galuega lau susuga i le taitai, lau afio. Lau fesoasoani faamolemole, o ai le fesoasoani? Mai le lua, mai le lua faamolemole. Talitonu foi, e ui lava o le sāpati muamua, a o lau logo matua outou fiafia lava i le presentation a le susuga i le Palemia. O le faifeau lea a ui ana lauga o 10 minute. Fiafia tele i ai, fiafia tele ai Apulu aua e manao Apulu. Ioe. Ekalesia Mito, le meaalofa lea le susuga i le faafeagaiga ma le paia o aiga i mua, aemaise lupe faalele ia i la outou Ekalesia, le taulaga lea a le faifeau. Fai pelega o galuega a le Atua. Fai lava. Kau faafiafia e avatu i le taitai o St. Mary's. Le Ekalesia St. Mary's, le taulaga lea a le faifeau, susuga i faafeagaiga ia faapea foi le paia o aiga galue mo le Ekalesia St. Mary's. Ekalesia tumau ai lou lelei. E le o toe taugofie le soifuaga mai o Ekalesia. Ae lavea lou leo e fai ma fofoga o le paia o le aufaigaluega ma le susuga i la outou faafeagaiga ma le paia o aiga ia e alaala atu nei. E na ona faaleo ai lava le agaga o le faafetai. Faafetai i le aao foai. Faafetai i tapenapenaga pe a na ou fai atu e le o toe taugofie le soifuaga. Ua matua malie le susuga i faafeagaiga, papa o matou tumuai, sao i lalo le taumafataga ma le taligasua, ia, ona o le matagofie o tapenapenaga o lenei aso. Faapea lea, Mito, ia, le fesoasoani lea po o le taulaga lea e fesoasoani ai i le taumafataga pei ona tapenaina. Ia, St. Mary's, ia, o le na o se seleni lava e fesoasoani atu ai leaga te alo fai atu ua taugata le soifuaga. Ia, na ua mafaufau lava pe fai le mea lea. Ia, ae leaga o la e tilotilo mai lou tina ma le faifeau. Faamolemole le aiga toeaina i Mito, sii ane lou aao i luga faamolemole. Lea la a o atu ia teine ia, na o ni nai meaalofa faatauvaa lava a le faifeau lea ma le paia o aiga na lua. Taua na taumasitali masinei ai le tatou feiloaiga i le aso. Ia, lea si ae aao toeaina faamolemole. Sio Pule, ia. Ekalesia ia ma lotoatau, aua foi ina. Nei na o kōiga e lea ua maea le ia ia susuga taitai ma fesoasoani, kōiga lava faamolemole ia le o le mea Ia, na o se pule la. Ia. Ae Faapea ia ma Ia, vaku ngā, vaku ngā, vaku. Ia, le le atuala faamolemole. Sii mai le aao faamolemole pe a valaau atu. Le atuala. Namulaulu. No, no, he's got one. He's got one. He's got one. He's got one. This is with Pouniu. Pouniu. Asiata. Ia. O lea e matau atu o lea e tapena pito ma le tina matua lea. Leaga o le faifeau, a outou lea ua i ai nei, o le matua tausi matua lava. O le meaalofa lea a le faifeau ma aiga lua i le tina matua. Pei lava ona ou fai atu, o taliaoa e le fai mea umi leaga o le Sapati le aso. Ua faamaea mai ai sa matou faamatalaga. A uma, a uma tua atu i lou lima, na sau le tuu mai lou taga. Na ona ou toe faapea atu i le paia o Ekalesia e lua, Tali Fofoga o le Susuga i le Faafeagaiga ma Tupe Faalele Aiga Niu. Faamalo faafetai. Ia manuia le Susuga i le Faafeagaiga, manuia le Ekalesia, ia e ola le leo. Ua matua foi. O lea ou te mafaufau pe fai se matou tala po o se matou lauga. Ae ua ou mafaufau le kalaisia, o le isi foi mamalu lea e kalaia lau Ekalesia, ou te le tautala i lau O lea la ou te matau atu foi i taimi leaga o lea e faamama lava le sausau i le Talu ai o lea e tau i tatou malu, susu mai o tama faatau ia le manatu lea o le atunuu o tatou e sapi ia latou. Fesili e se a? O le atunuu e taualo le matafanua ae tulimatagi e le mufiloa. Lifa foi vanu ma maualuga tua o lea ua iloga ai paia o aiga ma tama. Ae ui la i lea, ioe, tasi lava lo tatou. Leaga na ala ona maua le upu lea o faletusa, ona o mea la e tausia ia ia galuega. E le o fia mea. Ae i ai la le talitonuga, tatou faatamala. E tasi foi ae se i le aso lenei. O Kalio, ai ma tatou galulue mai. Kalio tole, 21, 32, 33, o tausaga. Alo faaemoemo mai lava i te sao ka ma feauga. O fua tagata sa tatou galulue faatasi i mea o le fetalai. Kama sa i luga o le mea taoto tele ia tatou aso. O lea ua 83 tausaga o le ala lea o le tau faapuipui o laau tumau sa o faamatalaga i le Atua. Ona e le suia lava matatusi o le paia o le Samoa. Na taofofu i ai paea. Ui lava i lea, leaga lea ua maualuga lava le faaaloalo lea ua ou taumasili mai e lau Susuga i le o le uto mai i o le aiga sa Feai ma le matua. Susu ia Faka ma Maulolo i o latou tele mai vagana i Tulafono lea ua tino vaele ai la tele la. Whakata ua lava ua matua o oi a maria ma le la mea la lai mari koa. E ona tama whanau ia le tausi e tātou nei taimi. Sa mau foi a mata mai o lau Ia foi la tatou te o e i ai leva lava tama e nofo ma pulai ma toʻotoʻo faitauina o le tatou o latou faia ike la o Samoa. O tatou mea ai e le faafofoga foi le tupe masani ai kolokolo foi foi lea ua sausau filele le aua ko tatou lele nei taeao. Malo atu paia o aiga lua i lo kou falamasii mai lenei taeao. Fai ma galugalu ai tatou mafutaga e pei o tatou mai. Paia o tau aiga o outou, aiga galua, aemaise o tupe faalele ia e susu mai. Susuga ia Pata Tupu ma le susuga ia Teila. Ia viia le Atua, o lea e i ai tupe faalele i totonu o tatou aiga. Tatou tupua i ai pe a aumai aso leaga aua ua le o toe ui ae fai mai e le toe faia le tatou lauga faapenei. A, ia e viia le Atua i lenei taeao. Manatu lea, Kaleola, o lea e matau atu e tupu lava i upu o le tatou aso. Ia, na ona matou tala faafetai atu, Kaleola e le faigofie foi le tapenaga a lo outou aiga lua. O lea e matau atu, susu mai tama ia toeaiina o le Ekalesia ua masii mai lava o le faapotopotoga mai. Fai atu so tatou paolo. I so matou paolo e, so matou paolo taulagi, so matou paolo faalavelave, so matou paolo taulekoa. A o ni tama faasau o le lagi i le ao ma le po. Ia, ma le taele o matou loto le susuga i le Alii Taitai ia Pulufatu, le aiga toeaiina nei ma le aufaivaega e fa o le Ekalesia. Faasilasila atu matou te talia ma le fiafia le matou Faafetai tele Musilima le Atua i le susuga ia Giovanni. Ia, o sa matou tala lena i lenei taeao, a o le a matou talitonu o le a se i faasoa atu foi ia fuafuaga a le Ekalesia e pei lava ona e iloa iloa aso faapenei, e le o se faatauanoa. Ia ona ou fai atu, e le mafai ona tuua le tatou aganuu, leaga o lea e confuse le tele o tagata fai o se mea sese le mea lea tatou faia, e leai. E o lua le talanoa foi le faifeau i le taimi ua fano, o le alofa o le mea sili lea. Ia, tatou meaalofa. Ia, o le pasese lea ia pasese lea o le tou aiga ua saofia i le tatou Ekalesia. Ai o le matou Ekalesia i o le tou silafia, o le matou Ekalesia i Metro, ko toatolu lava le toeaiina ia e galulue. O le mea e oo i le matou, o le tau atoa o le 10 ia, me i le isi vaega faatu le isi la latou. E la ua move lava le mea, a, o le la, Ua laitiiti numera o i ai, atonu o lea o le a samala i Tovali, ae au saili. Amene. O faatumu nofoa. Ia. Susuga i lau susuga i le Failautusi mai tatou Komisi Pastor. Ia lau susuga Kaioa. Ia. Ai, Kaioa, faigofie lava mea, leaga o lea e tasi loa tolu four lea. O lau fai uma lau ia, ia lea. Mai tapuai. E single uma koina ia. E single uma. Kele lau single. Kele lau single. E kele se vaega koe fai ai. Le afioga ia Gae e pui manuia fale faamolemole. Faaaloalo. Nei, masalo a ka ua oo makai se tolu ia na tagata ua kinaina a lea ua lava lea. Faafetai le faaaloalo. Lava. Ia, le uso Fiame la, e suafa ia Semua la e. Ia. Ia. Ia, ma Kaulapapa faamolemole. Ia, ua maea, ua maea. Lea, lea. Yellow. Ah, ai mo aso faapenei Kaioa. E ia a le faia mea ia e tatou, e le iloa ni mea e tutupu i le tatou. Malie. Na manatu lea Kaioa ua uma a matou a alu alu sau se taimi o le a tatou talamea ma lana toe faasolo le tatou mafutaga i le aso. Ia alofagia e le Atua. Ou te le iloa e tatau ona taoto i luga i le susuga i le faifeau pe fia fai sana tala, ia aemaise o le laulau. Ae tuu atu pea i lau susuga lava e. Le atu fale na toe faamanatu atu lava le matua la ia Liu la e mai o. E le o le ala fai atu la pe ua oe la e te. Ae. Le atu fale ua leva ona ta fia soasoa atu. O le mai atu lava lena e maau ma e tau ana logo i ai. Ioe. Ia afai foi sau ai lana taga, ia ave o se measina na ma. Faaifo ai le saunoaga a lau susuga i le Toeaina. I mea E ia mai so O le meaalofa lea a le faafeagaiga ma le fai o aiga e lua, leaga o lea ua fai lou fomu ma sui o le Ekalesia. Lea, na o sina meaalofa lava e tatau lava ona fai taua ai. Ia ua uma matou fautuaga Tafalu. E i ai le faafeagaiga lea ua pau i se i le fuafuaga o le tuanage o le faletua o le faafeagaiga, tuanage the late, ua le lava mai ona o nisi o fuafuaga. Ia, e lau iloa e faifeau vani toe faifeau foi ma oe. Ioe. O le meaalofa lea a Harry, Harry faamolemole, o le faletua. pule a oe pe ave i ai pe tuuga. Alofa lea mai le aiga o le faafeagaiga ia ma le paia o aiga aso. Ia, faia mea uma e viia ai lo tatou Matai. Ia, manuia ma ia ola le leo. Mai ia pese ua tatou lagina i lenei afiafi. Ia le tatou lesona ma tatou lauga lenei Sapato. Tau tatou ave pea le viiga ma le faafetai i le Atua. Amen. Tupu o le tatou atunuu e faapea, o le aso lenei na faia e le Atua, tau tatou a fiafia i ai. Mai foi le Afioga Paia a le Atua, this is the day that the Lord has made. We should be happy and glad in it. O le a le umi foi se faamatalaga. O vela foi fala. Matauina ua uma ona ave le leo o Tagioa fai ma sui aiga na lua. Saunoa atu foi lau susuga i le tama matua o le tatou galuega, ia le atufale. Matagofie le faalogo atu i tufoga lau susuga toeaina. O le matagofie o lenei Sapati ua mafai ona tuufaatasia le tatou galuega. Pei e saunoa ua leva ona tatou manuia i le aso nei. Ua silafia foi le tatou Atua i le mafuaaga. Ae pei o le tatou lauga o lenei Sapati, o le a tatou tee atu ai le vaega lena. Ae o le a tatou savalivali i luma ma le mautinoaga o le Atua e taitaiina pea le tatou galuega. Aiga lua, faamalo ma faafetai i lo outou sauniga i lenei Sapati ia aemaise foi le matafaioi masani o tatou aiga, faamalo ma faafetai. Seleni paia ua saunia viia le Atua. Faapena foi le agalelei o le tatou falemua, faamalo ma faafetai i lenei Sapati. O le tatalo, e tumau pea Ieova i le tatou va. Pei la, pei o le upu o le tusi. I le tusi Ioane mataupu 15. O le valaau, o le valaau lea mai le Atua. E le o se valaau o se tagata. A o le valaau a le Atua ia tatou lima faatasi, ia tatou galulue faatasi, ia tatou maua pea le loto tasi, e mafai ona tatou faia pea le finagalo o le Atua. O le a i ai taimi faaletonu ai lenei aiga, o le tina aiga, ia aemaise foi lenei tina o le tatou tatalo. Tua pea Ieova e tatou galulue ma le o le a fesoasoani mai pea le Atua i le tatou galuega. Liliu atu le itu lea, auala mai susuga ia Sui le sui lea mai le tatou ofisa ulu. Tainane foi susuga faifeau ia Pele Taia, manuia atu le Atua i outou susuga aemaise tatou galuega. Ia, o lenei Sapati, ia, ua amata le tatou galuega. Tatalo, ia, faamanuia mai pea le Atua i le tatou taimi o lenei Sapati ma le tatou galuega. Soifua ma ia manuia. Ai. Manatu le fale ma Faleloa, lea ua faaifo se o le malae i le fofogaaga ia fetalaiga ma saunoaga o lenei aso. Lea foi ua kulima fuafua le lupe ma le poe e fale mai ia mo la Nei aso ma tatou mafutaga, ia tatou fusifusi laia lakalaka o Malo ma E le mafai ona tuuloa sa matou ese le leaga o lea sau ma tatou ese aiga o tatou galuega. Ia matou foi vaai faataitai i tulaga o tatou galuega. O le mafuaaga lea e faaofiofi atu ai sina faamatalaga ae faamanatu lenei faamoemoega i tatou mafutaga. Ia, faafetai lava i lo outou onosai i la outou galuega. St. Mary's ma Mary, faamalo. Leaga e, o le upu lava e fai i tautai, tautai matapalapala o le atunuu, e fagogota uma lava tagata. Ae vagana tautai matapalapala e sii lona sa pe a oo ina mutamuta gatafae. Lenei ono masina na sii ai ona sa o susuga i taitai o le galuega. Sa ua le manatu i le mutamuta o le galuega. Lea foi sa tatalo mai la outou faifeau i le o le viiga o le Atua, leaga e fai lava le finagalo ma e maua foi ma tia. Lelei o le Atua ma le finagalo o le lagi. Nei foi la ituaso ia lea, fesaga a Sagaua. A lea ua outou tagai mai i la outou fuafuaga. Lea foi ua matou vaavaai atu i le matagofie o tapenaga o lenei aso. Ia e moni lava ni fai. Leaga o Samoa e matapo ai laulia o Ua tau mai le sa folau a lo tatou tuka i faigamalaga i gataifale o lo outou o malae e tautua ai le Atua. Ia, ia faamanuia le Atua. Ia, taitai la le tatou galuega, outou fuisi.